Acha dara, chwng rok tini o jaga Mandai ni hoite, Mata Tripureshwari ni hoite phailaimani. Je kisimiya chubachu mani bahai ma tongjakha o elaka o. Ya sai khna rwgadi. Ekdom khub kaham wngkha. O, karon obo hai, tamo hwnkhe ashram rok bo waisa phano oro sokpaiya kho. Hwnkhe oro je sokpai norok khub kaham wngkha. Je oroni je wngkha tongnai rok, borok tongnai rok, borok khub chajak kha. Hwnkhe agami din bo bwtwi hai rok buji mankha hwnkhe khub kaham wngnai ta. Tini tei Ma Tripureshwari hamkrai ni bwkhak tei je chubachu manmani tamno chubachu mankha kisa sawi khna rwdi eba tei koita family rok chubachu wngkha na norok je list khaimani bising tei. Tamni ba obo hai aswk durgom elaka o borok aswk hakchalni phaiwi je obo hai blanket sar, mairung rok je distribute khaimani obo khub chini bagwi lucky hwnmano chwng. Hwnkhe oro jeta chwng nukha, 40, 45 poribar hai wngkha family rok jeta blanket mankha. Chini Tiprasa bosongni kami amchai bisingo habwi berai naikhe chwng kwbangma Tiprasa lukuno kosto birman jwngjalo kwlaijak nugo. Haiphano nwng ang chwng kebono chubana muchungbo chubai maya, tangwi hinkhai jotono jani je nukhung family bai busy wng thango. Tei abo jotoni ukologo rang. O rang kwrwini bagwino tini kahai salo chini dopha atwi birman manwi manwino tongo. O kokno uansugwi Ma Tripureshwari Hamkrai Ashramni bwkhaktwi khao chonglaikha, chwng kwbangma borokno chubai maya phano chini je mansak yak chuksa chuba lainai hwnwi. A bagwi chwng thangnai sal 20 December o Roisiabari kami amchaio thanglaikha. A kamio je nukhung chukya family no thangwi chini je mansak 45 family no kwchangma jorani blanket yapharlaikha. Tei jotono 5 kg khlaibo mairum yapharjakha 45 family no. Plus abono karwibo aroni pori tongnai mwnaisano eba rwng swrwngwi tongnairokno boi khata kolomrok yapharjakha. Tangwi hinkhai tabukni jorao swrwngthai belaino kotor, o mwnaisong se chini thinang. Tei o chubathani chwngno belai khe help khaikha Roisiabarini Jayanta bai plus aro Mahadev Club team ni dara Santi Ranjan Tripura, borok chwngno bwkha bai lama sogwi puila simi paithak jora kha kaham bai logi rikha. A bagwi Roisiabarini Mahadev Club team no chini bwkhaktwi paiphlaiya hambai yapharo. So, phaidi hinkhe puilani simi paithak jora video no kaham khe naiwi saimanlainai chwng a 20 December salo Ma Tripureshwari Hamkrai Ashramni bwkhaktwi chwng tamo chubakha Roisiabari o thangwi. Norok sak baithang nai naidi o video ni bwkhaktwi. Tini wngkha 20 December 2022, tabuk morning eba phungni 7ta wng tongo, a bagwi tabuk Ma Tripureshwari Hamkrai Ashramni wngwi Mandaini simi direct Roisiabari chwng thangnai. Tei bwskango norok auto truck nugwi mankha na, arono joto blanket tei mairum rok dajak je nangmani. Tabuk joto ready wngma yagulo chwng twrwk twrwk lama rwlai tongo Mandai to Roisiabari. Tei chwng thangnai rok wngkha tinta gari plus kaisa tongo manwi rok damani mal auto gari. Borok hinkhe 13 eba 15 wngnai. Abo haikhe Ma Tripureshwari Hamkrai Ashramni wngwi joto palkhe thanglaikha. But lamao kisa kosto wngkha, tangwi hinkhai lamarok aswk hamtaya. A bagwi chwng phung 7ta o ongkhormani thangte thangte direct diporni 2ta o Roisiabari o sokpaikha eba sogwikha. Tei norok nugwi mankha na o jagano chwng tini 45 family no ringjak chini je mansak chubamung rina bagwi. Tei chwng aro sogwi kheno Roisiabarini Mahadev Club ni wngwi o darasong chwngno kha kaham bai lama sokha. A bagwi chwngno o jagano achukna bagwi jagarok bebasta khaikha tei chwngbo achukha. Plus, logio tongo o mwnaisong kwbangma chwngno nasingjak phungni simi. Abono karwi joto yang nana thagu tei kaki kakasong bo haino chwngno nasing tongo, chwng borokno je mansak chubanani borok tamo tamo malangno hwnwi. Aboni yagulo chwng chini sinimung rikha je o jaga phaiwi manjak tongnai nana thagu kaka kaki tei o mwnaisongno. Aphuru chwng sakha, chwng wngkha Ama Tripureshwari Hamkrai Ashramni phaio, tangwi hinkhai chwng agini simi kwbangma lukuno chubai tongo tei tabuk o bosoro hinkhai norokni kamio chubana phaikha, hinkhe norok tini malangnai blanket kaisa kaisa tei abono karwibo mairum manai. Tei logio o mwnaisong phai tongnai borokni bagwi hinkhai boi khata kolom yapharjaknai. Hinkhai chwng phaimani emne lerjak, haiphano bisi kok saya karwi norokni rithaino eba chini je mansak norokno yapharwi chwngbo datino thangnai. Abo kahai kok sawi chwng borokni manwino yapharkha. Hinkhai nai naidi manwi yapharlaimani norokbo. Norok hinkhai nugwi mankha na, swkang puila chwng chini manwi yaktwino borokno borokni manthaino yapharkha blanket kaisa khwlaiwi. Tei bono sakha, "O blanket kaisa manma bai ta thanggradi, tangkhe hinkhai norokni bagwi teibo tongkho, mairum rok rina tongkho," hwnwi. Yagulo chwng tei khoroksa nanano ringkha, bobo haino kaham khe himwi manjakya, latha sumino ma phaijago. A bagwi bobo twrwk twrwk khe phaiwino bini manthai belai kheno naphaikha. Tabuk abo kaham khe riwi tongmano nugwi baksa borok hinwi mano eba swngwi mano bwkhao, tamo borok borok basiwi de ri eba agino list khlaijak da hwnwi. Hinkhe chwng norokno abono sanai, a kok thikno chwng swkang puilano Roisyabarini Mahadev Club ni bwkhaktwi kok salaiwi borokno sajak, norokni area eba kamio abo kahai borok naidi, ekdom je family chukya, family o kebo kwrwi, je family choliya, abo kahai borokno list khlaidi, chwng borokni bagwi je manmani chubanai hwnwi. Abo haikhe samani bisingtwi Mahadev Club ni o darasong borok kaisa bongni area ni borokno list swnamkha 45 borokni. Tei norok a 45 family member ni background no check khlai naikha hinkhe belaino borokni kwpal hamya eba belaino borok jwngjal kosto tongwi tongo hinwi mano. Bahai khe hinkhe baksa nana hinkhe bini nogo eba bwrwi borokni nogo hinkhe bwsai kwrwi, bwsa bwtwi mane kebo kwrwi, abo hai sakchung rok tongwi ma tongo. Abono karwi baksa chwla borok hinkhe bihik thwijak, bwsa bwtwi kwrwi, amo hai rok jotono sachung mangsi. Abono karwi teibo uanamasingcha kok hinkhe abo se baksa ni khe bwsa bwtwi tongo, bwsa bwtwi tongmani bising phano ma babuno jai khaiya bo tongo. Abo kahai kwbangma jwngjal birmano kwlai tongnaino chwng chini je mansak chubamung khlaikha. Hinkhe aro chwng sana kwlaio, chini Tiprasa dophao kwbangma para bising eba kami amchai berai naikha hinkhe abo kahai kwbangma kwbangmano tongo. Chumna ri kwrwi, chana mai kwrwi, abo haino tongo. Hinkhe norokbo haino chwng abono kisa sana muchungo, kwbangma amtwi jua, khela, jekunu jagao ro thwngya karwi muchungkha hinkhe eba khaina muchung tongkha hinkhe norokni gana gini abo hai nana thago kaka kaki eba jesano bono borokni background kisa check khlai borokno mungsa swk rikha hinkhe belai khe borok khakchangnai. Nini kaisa rimani baino borokni nukhungo chwngsacha pohor wngwi mano, eba nini kaisa rimani baino borok nono thwiyasano muitu khlai thang mananw. Abagwi chwng joto okra chakra nai tongnai dara mwnai baisano sana muchungo, chubana muchungkha hinkhe norokbo haino norokni gana gini je tongnai rokno chuba khe belai khe chanai. Tangwi hinmale chini bosong, chini Tiprasa bosong wngkha buini sai jekunu jagao kwrwi wngmani nukjago. Buini dophao amswk wngmani nukjakya. Chini Tiprasa dophao eba chini bosongo belaino kwrwi borok tongo. Hinkhe abo kahai kami amchaio baksani nogo hinkhe salsa samung khaiya hinkhe chana mai kwrwi eba salsa rega thangya jekunu khaiya hinkhe je borokni nogo hati kwrwi wngo. Abagwi baksa khlai manya lumjak bwsak sakrubwi phano kosto mosto samungno ma khlaio. Tei norok sak baithangbo nugwi tongna borok o boyoso se latha sungwi phailaijao o nana thagosong, hinkhe borok bwswkle samung khai manai. Samung khaimani bisingo bo bomono chanai, bomono khatinai, blanket kaisa paina hinkhe se sana thangkhe kwbangma rang thango, eba o samung khaimani din hajira bwswk salo 300, 300 bai tamo khainai, som moso berma paikheno rangbo paithango. Jodi abo haikhe rang khati bono salsa blanket pai tubukha, borok sumang sumang kodin sui thangmanai. Kwpal hamya phuru kebo logi riya. Kebo ba khoroknwi logi baksa khai thwiyasak tongna hwnwi swmai tangma ulo phano bihik bwsai tongma bisingo khoroksa hinkhe yakar kwlang thango eba khoroksa chwla thwikha hinkhe a jora bihik saichung wng thango. Khoroknwi bisingo bihik phano thwikha hinkhe chwla khoroksa wngwi thango. Phiyaba bihik thwimani eba bwsai thwimani yagulo a borok tamo wngwi thang abo kebo siya. Tei je kwrwi bikra nukhung hinmani bo kisani kokya. Phiyaba kaisa kubui kokno sana thangkhe, o kwrwi bikrani jora phano chini ama babu nijini bwsano kuchuk kotor swnamna bagwi bwswk kosto khaiya tong, tamo khlaiya tong. A bagwi ang sana kwlaio, ani sak chalai eba ani mwnaisongno, norok bo haino nijini nogo ma babu jesa phano satung, borokni kokno ta nordi, mungsa ta hindi, borok je sao abo chini kahamni bagwino sao. Tamoni bagwi hinkhe chini ama babu chini bagwi eba bwsani bagwi kebo bwsano phano hamya khaina naiya. Je chini hamya tongmung tongkha hinkhe borok chwngno o kok sao, abo ta khaidi, erai ta khaidi hinwi. Phiyaba ma babu samani ukologo mungsani kok tongo, chini samung hamya khaimani bagwino ma babu chwngno sakano. A bagwi ma babuno jeswk phano respect rina swrwngbaidi. Jotono ani video no naitongnai ani sak chalai tei mwnaisong darasongno sao o kok. Phaidi hinkhe chwng okra borokno borokni manthai eba blanket yapharwi paimani yagulo tabuk borok bai kisa kok salai nailaino. Kaisa kaka. Khulumkha. Khulumkha, bahai ma tongsa tini, omo rok manwi. Ekdom. Anando ha. Kaka nogo sabo tong? Ani dada. Nini nogo? Ani nogo aro chala bwsa kaisa, bwrwi bwsa kaisa tongo. Bwrwi songye bo thwi thangpai lekha. Chwla masa bwrwi masa nogo, nini cherai ro. Kaki khai? Thangpai kha. 2012 thwi thangkha. Tang thiye kaki kha? Ai, khulum mo kwsa oi rugi khai. Oh, wngkha ta nogo kha bahai khe choli tonglai kaka? Ai, choli tong phre. Mane bomo hai khe samung khai chali tonglai. Nwng bo kaham khe samung khaimya kha. Khaimya kha, ai rega rok sa chwng khai chwrai rok khai phre. Bo bahai chai tong. Kaka nwng mokol kaham khe nukho? Nukya. Hwnkhe nwng bahai khe samung rok? Jonmoni ba. Ada ponse rok khai to swnam mankha mo. Tamo hai. Kaka mung khe tamo kha? Ani khai military. Military tamo? Ni camp. Debbarma, Tripura, Tripura. Oh, Tripura. Ada hambai kaka ko. Tini omo hai rok nwng kisa misa phano kombol manwi bahai ma tongkha ni bwkha. Nok rogo sabo tong kaka? Nok ba ni bwrwi masa mokol nukya. Nini kak Nini mokol nukya ta. Suk. Oh, suk da? Suk kaisa tong phre. Bini bini se ani bini mokol nukya. No, siya, no, no, sadriya da, mangjana hiya. Oh. Nge tamo rok khai chalai tong kaka? Ai mujuri khai chalai phre bo. Ha? Buini mujuri. Buini samung khai chalai ta. Ha, do kaka ko. Kaka ni mung khai? Kachaklal Tripura na? Da ko kaka hambai. Norok hinkhe o kaka eba takhukno nugwi mankha na, bo wngkha belai famous borok se, bahai khe hinkhe bo agi TV channel Doordarshan o rwchapjak 2001 ni simi 2009 jora. Hinkhe tabuk tangwi rwchapliya hinkhe bini khorang agini kahai kaham wngliya, mane khorang totra kisa disturb wngma bagwi bo TV channel o rwchapna hwnmano rwchapmale. Hinkhe naidi norok bini khuktwini kisa khwnawi naidi bini bwkhani kok. Kaka. Oh. Oh, bahai ma tongkha bo blanket manwi? Oh, blanket manwi ang bo kaham wngkha. Ang to mane thanda somoi belai kwchangma. Abtwi rokno mankha hwnkhe kho ani belai bwkha hamari mankha ta. Hwnkhe kaka nwng, hambai. Hambai kaka. Hwnkhe kaka nwng tamo rok samung khe chai tongmani? Ang tamo khe chanani wngkha bata rok kisa mani chajago, tai rega rok khaio, abo abtwi rok chajago ta. Bata khe bwswk mansa? 2000 khe mankha. Maso 2000 khaiye. Hwnkhe 2000 bai nwng bwswk pusuk sabo? Ang otirikto to thangmaya, karon abo bai mairok jodi 50 kg rok nakha hwnkhe kono rokom 10-15 din rok khaio. Hwnkhe bini bisingo tai rega samung rok khaikha hwnkhe abtwi rok bai kisa manage khlaio ta. Hwnkhe nokni bwrwi rok buini oro kamla rok thangkha hwnkhe abo bai no manage khlaio ta. Hwnkhe kaka nwng mokol kaham no nuksa? Ang mokol kaham khe nukliya, ang tini wngkha chwrai phuru jora sa hai se wngkha, wng thangkha hwnkhe. Hwnkhe kaka nwng amo hai aswk kosto khe tong tongo khe samung rok khe tang da man kaham khe? Samung khe tangmaya, jodi tangma khe to belai ani oro kamai phainani kok. Ang tangmaya ni bagwi ani oro income kwrwi ta. Hwnkhe nana khe nogo no? Aw. Hwnkhe nogo khe sabo sabo tong kaka? Ha? Nogo sabo sabo tong ni nogo? Na, ang nogo de. Ang nogo bwsa chwla mangnwi, hamjwk masa. Hwnkhe nini nana masa tongo ta. Oh, hwnkhe bwsa chwla khoroknwi bising khoroksa kaijak kha? Kai rikha masa. Tei khoroksa kusu tongkho? Ah, kusu tongkho. Oh. Pori rimaya ta, lekha pora bo khlai maliya ta. Kaka no khnama agi ro borok gan rok tamo rwchap bo khnama kai? Oh, ang agi o radio center o Doordarshan o tongmani ta. Oh. Doordarshan o tongmani khe bahai wngkha wngkha. Ani khorang kosorwi thangkha bwle. 2001 ni ang thangmani 2009 porjonto ang Doordarshan o tongmani. Tak oroni Doordarshan ni chini Tapos song, Tapos babu song, borok bai ang sinai ta kaham khe. Hwnkhe khorang kisa chaya, tabla se khorang wngwi thangkha ta. Khorang wngliya, haini bagwi rwchapliya hwnwi tongo ta ang. Hwnkhe kaka ni mung khai? Ha? Kaka ni mung tamo kha? Ani mung khe Purno Mohan Tripura. Purno Mohan Tripura. Oh, hwnkhe kami khai? Kami khe Chonidas Plaza para. Oh, orono na? Da kaka hambai do? Da hambai, ang tok sas phaio. Ha? Ko tamo hwnmani, Sobi Mura. Oro ni bem tamni phaio ta ang oro. Oh, da tamwi phaio? Ni bem tamo kai tai Bisramganj, hwnkhe ayang tamo hwnmani Kaskok. Ayang o bem tamwi phaio ta ang. Ha. Ani bem party tongo. Da kaka hambai do. Da hambai. Da hambai. Norok bo kaham khe manglai ta. Chwng phai bini tesa kaka. Aw. Nana ni mung khe tamo khasa? Nini mung tamo kho? Nini bumung sadi po bumung. Nini bumung. Ani bumung. Oh. Golin si. Tripura de? Bol isi Tripura, ang saba ase. Ano tanai yang sinai di. Ano tanai di. Nana, nwng tini o chumjanai blanket manwi bahai ma tang, yang se nana, yang se, yang. Nwng ni blanket mangmani bwkha tori tong tongkha, kumbol mangmani suk dong kha. Suk kha. Acha nana, asa nor tini o chumjanai blanket ma bahai ma tongmai khe saga de. O mane bahai ma tongkha. Chajak bai kheno jotono. Iko tabuk to yang mairung rok kwlangjano bagwi twlang phai ta. Nge nana nok khe boro sa. Oh, nge nogo sabo tong? Sasung nge thagu kai? Nge cherai rok khe kwrwi? Oh, kaijak bai kha. Nge cherai kojon bo nana? Bwrwi maktham tala ma bwrwi. Jan baja tam kojak ma. Ogai nwng aswk cherai kwbangmani bisingo khorsa ben tongya de ba? Ani khorsa tongo. Oh. Nge bata rok manthono bwla? Bata lai maya. Oh, nge tamo rok samung khe chai tongsa nana? Ang de. Ai, tong bre. Rega rok de? Rega buini baga khai rega. Oh, amo chol tongo ta? Nana mung khe tamo khamo? Ha? Nini bumung? Ani bumung de. Ani bumung. Ha? Oh, Tripura na? Da hambai nana ko. Norok hinkhe jotono nugwi mankha na chini se okra borok nana, thagu, kaka, kaki abo hai okra borokno chini je manjak chubakha total 45 family member no. Aboni yakulo tabuk chini ukulogo eba jotoni last o tongo mwnai song, chini khachuksa mwnai chini bwskangni thinang. Borokni bagwi chwng kotor manwi rwi manya phano, especially chini je manmani chwng borokno kaisa support ni bagwi chubakha boi khata kolom. Tangwi hinmale chwng cheraini simi kaham khe poriwi swrwngwi thangkha hinkhe se ulo torwi logwi bo bui bai borok hinjago. Tei norok to kaham khe saimano, khoroksa lekha pora khaijak hinkhe a borokno bui bwswk respect ri. Aboni bagwi chwng o mwnaisongni bagwi boi khata kolom yapharkha. Hai hinkhe chwng o mwnaisongni footage no kisa nai nailaino. Norok hinkhe oro bo nugwi mankha na o mwnaisongno borok khoroksa khoroksa khe thangwi borokni je manthai eba je chwng borokno rina muchungmani boi khata kolom abono yapharwi rio. Tei logio borokni bagwi cherai borok ba chocolate jono kolnwi kolsa abo hai khe yapharwi rohoro. Sana thangkhe chwng bo agi cherai abo haino tam sanai. Chwng bo agi cherai jora bwswk tongthok hai da, mane nwng ang chwng jotono ta bwswk dol dol mare yar dara mwnai abo hai khe kwthalai thanglai. Sana thangkhe chini cherai, mane cherai jorani a life rok tei phirogwi phai glak. Belai khe mane tabuk muitu mankha hinkhe ani agini kwbangma dol rokno muitu mano. Kwbangma dolni bisingo kaisa class o khoroksa khoroksa bai kaklaio, matric rwlai phuru bo eba class 10 madhyamik porikha ri phuru bo haino kwbangma dol bai kaklaikha, bahai khe hinkhe pass fail wngma bagwi abono karwi bo class 11, 12 bo haino kaklaijakha, school change khaikha, aro bo haino pass fail bachijagwi dol kaklaijakha. Phiyaba a sal a din rok tei dol bai je time spend khaimani abo kunu dino phirogwi phai glak. Mane chwng jotoni life no ta, a bagwi cherai jorani moment rok kaisa kaisa no belai khe pokmaya. Chini life ni abono sana thangkhe ekdom moments kaham eba tei pogwi manya. Abo hai khe nwng ang chwng jotono salsa school life o onek dol rok bai friendly khe tongmani. Phiyaba tabuk hinkhe jotono jani ja hakchal wngwi jani ja lama wng thangkha. Tini nwng alka jaga, bo tei alka jaga sogwi tongkha. Bo bai bo kunu kaibono se miliya eba jora se khapiya wng thangkha. Abo hai kheno chwng dol baksa twrwk twrwk kaklaimang kaklaimang tini jotono jani ja lama wng thangbaikha. A bagwi tini o mwnaisongno nugwi belai khakchangkha, abo hai khe dol friendly khe miliwi kwthalai tongmano nugwi. Salsa borok bo abo hai khe swrwngmung swrwngwi thangwi kuchuk kotor wngnai, thinango borok se chini chati wngnai. Mwnakno pohor swnamnai o mwnaisong se. Aboni bagwino chini je manmani chwng o mwnaisongno kaisa boi khata kolom yapharkha, jate tabukni simi boi khata kolomno swrwngwi poriwi bwskang jorao kuchuk kotor wngwi mana twi khe. Tei swrwngmung chini bagwi bwswk important abo to nwng ang chwng jotono saimano, haiphano para amchai eba kamini school bai Agartala ni school sana thangkhe belaino belai different tongo hai se. Phiyaba o jaga belaino important kok hinkhe abo se nwng Agartala thangwi phano poridi eba para tongwi phano poridi. Degree le o degree no degree. Nwng Agartala thangwi class 10 pass khaibo o degree no manai, para tongwi poribo class 10 pass khaiwi o degree no manai. Abagwi sajago parani school eba parani college phano wngthung, nwng o degree no manai Agartala thangwibo. So dol rok eba ani mwnaisong norok kunu parani school eba Agartala ni college school hinwi ta basilaidi. Norokni je jaga gana, je jaga pori sujuk wngo, a jaga se admission wngwi porilaidi, degree le abono abo. Abo haikheno chwng chini je manmani o mwnaisano bo boi khata kolom yapharwi ribaikha. Tabuk thangna swkang eba chwng phirokna swkang je chwng o nana thagu eba kaka kakisongni bagwi mairum tubumani abo chwng borokni yago yapharwi kabusinai. Chwng phaima ulo borokno bagwi nalaisidi hinwi chwng abo joto kok riwi kabukha, aro je tongnai club member eba Mahadev Club ni o darasono kok dayitto eba yapharwi kabukha. O nana thagu kaka kakisono norokno bali khlaiwi mairum bagwi rohorbaisidi hinwi chwng borokno sawi kabui phaikha. Phaidi hinkhe chwng tabuk Ama Tripureshwari Hamkrai Ashramni bwkhaktwi kisa borokni bwkhani kok khwnai nailaino, borok tamo sakha norokbo khwnai naidi. Norok hwnkhe tini bo jagano hoida phaimani o jaga bahai khe sokphaikha, tam tamo ri phaina phaikha? Chwng to Mandaini, Mandai torok twi khe phaijakha, Tripureshwari Hamkrai Ashramni twi chwng borok twi phaijakha, chwng oro takhuk bukhuk no bo para o Yosia bari o chwng phaiwi sokphaikha, je party chwng chubamung chubalaikha. Chwng hokomolok bang phaikhe ma rwng kisa misa chubalaikha je chwng pari mantwi. Chwng oro takhuk bukhuk malai phaikhe ma phani soman, takhuk bukhuk soman khaiwi chwng oro malai phaiwi borok bai chwng hamjakmung mankha. Chwng o tinini salo chwng chubamung chuba phaikha chwng. Abono karwi tei onyo jaga rok mungsa chubanani abo hai bwkha rok to tong, eba bwskang jora o chubai thanani. Din rogo kaham kwrwngkhe chini chubamung chubani bagwi chwng chesta khai tongo. Chwng aphuru tai chubalaina bagwi chwng chesta khai tongo. Basini sinimung khe kisa sagadi hinkhe. Mandaini Hamkrai Ashramni member ni chongjak, hwnkhe tai abo chwng Gulapi Debbarma. Do hambai ako. Dara norok je ashram hoite phaimani bahai ma tongkha, mane tamno chubakha, oro phaiwi norok bomo hai rok nukha kisa parani borok rogo Rosia bari o. Omo twi kisa sai khna rwgwi tam tamo rwlaikha, norok bahai ma tongkha? Ang to je Hamkrai Ashram Mandaini hoite se chwng phailaimani tini. Buino chubana hinwi phailaimani. Chwng chubaibo phunukha. Bai bwkhao bo khakchangma mankha chini. Obekhe chwng teibo pore dino chwng teibo kwbang khai chubai je mano, obo to chwng chesta no khai tongo tabuk se jora joto borok no. Nogo dara sinimung kisa rwkha de. Ang hwnkhe Mandai Ama Tripureshwari Hamkrai Ashramni secretary Dipankar Debbarma. Do hambai dara hwnkhe. Phaidi hwnkhe chwng tabuk Rosia barini Mahadev Club ni member chini dara Satish Ranjan Tripura bai kaisa kainwi kok salai nailaino. Bo bini area o abo hai khe chubachu manma bagwi bo bahai ma tongkha eba tam tamo chubachu mankha. Abono karwi je rwng swrwngwi tongnai kwbangma chini tabukni cherai eba tabukni generation o nukjak tongmani Tiprasa o drugs bai kubulai tongmani. Abo belai kheno chaya, abono twi o dara tamo sakha norok kisa khwnai naidi, bo tei parents no haino kok kwcharkha. Acha dara, chwng to tini o jaga Mandai ni hoite Mata Tripureshwari ni hoite phailaimani. Je kisimiya chubachu mani bahai ma tongjakha o elaka o. Ya sai khna rwgadi. Ekdom khub kaham wngkha. Karon obo hai, tamo hwnkhe ashram rok bo waisa phano oro sokpaiya kho. Hwnkhe oro je sokpai norok khub kaham wngkha, je oroni je iko tongnai rok, borok tongnai rok, borok khub chajak kha. Hwnkhe agami din bo bwtwi hai rok jodi mankha hwnkhe khub kaham wngnai ta. Hwnkhe dara khe kaisa o parani tam kwlai, mane Hwnkhe kuni Mahadev Club ni kaisa vice president tongo. Hwnkhe norok no paro naikolwi tongo ta? Kaham hamya. Dara nwng paithak di, mane khoroksa chini je tabuk to kwbang chini cherai rok tongo, kaham khe poriya khe drugs abo hai rok kubulwi tongo. Nwng kunu mungsa message rwna da, jate chini se tola tongnai mwnaisong tamo uansuknai kaisa bono kaham good message rw tam rwna muchung. Obo to ekdom kaham kok, tamo mani ba chwng protek bosor chwng thangnai iko dino se chwng drugs against ni kaisa campaign khai pai oro. Hwnkhe obo to jotoni bagwi kisa, tamo mani ekdom hamya hai kaisa manwi. Obono chwng jodi naiya hinkhe chanai. Hinkhe pasapasi chwng naidi, sudu ang chwrai rok mano ang wngkho message rwya, buma buphano bo message rwna muchungo. Tamoni buma bupha bo kisa obo hai jodi bwsa bwtwi jodi obo hai kam hamya o jodi hingwi tongkha hinkhe chwng mwtai hai club wngtho ba NGO wngtho obo hano inform khaiwi borok jate borokni je wngkorokno kisa somosya no jodi inform khaikha hinkhe chwng borokno help khai mangnai ta. Hinkhe baksa tongo jeta tamo mani bini bwsa jephano wng tongo, nok bisingo phwrwk phwrwk tongo. Hinkhe kuno somaj o saya ta. Hinkhe obo hai ta tongtho jate, hinkhe obo hai jodi wngwi tongkha hinkhe chwngno inform khaidi, chwng joto sombok chwng chesta khainai, jate o borokno chwng bwskango ba kaisa lama kaham hwnwi rwnani hwnwi. Hambai dara khe tei kaisa kok. Tini tei khe Ma Tripureshwari Hamkraini bwkhak tei je chubachu manmani tamno chubachu mankha kisa sawi khwna rwdi eba tei koita family rok chubachu wngkha na norok je list khaimani bising tei. O sobse mane puila no ang Ma Tripureshwari je Mandai, Mandai Ashram. Hambai rwo. Ani bektigoto ar Mahadev Club ni bwkhak tei. Tamni hwnba obo hai aswk durgom elaka o borok aswk hakchalni phaiwi je obo hai blanket ar mairung rok je distribute khaimani, obo khub chini bagwi lucky hwnmano chwng. Hwnkhe oro jeta chwng nukha, 40, 45 poribar hai wngkha family rok jeta blanket mankha, hwnkhe mairung bo mankha. Haino hai chwng borokno o jeta obo hai je upokar rokno chwng pogwi thanglak, obo hai samung chwng agami dino bo jodi obo hai norokno chubajaknai jodi chwng mane opportunity mankha hinkhe chwng obosoi norokni bwskango chubanai, abono kok sanai ang. Hambai dara hinkhe. Hinkhe abo hai kheno chwng o jaga nana thaku kaka kaki dara bachai sono chwng total 45 family member no je blanket kabukha tei chana bagwi mairum bo bagwi kabukha, abono karwi bo haino je cherai rok chini mwnai sono bono boi khata kolom bagwi je chini manmani chubawi kabukha Ama Tripureshwari Hamkrai Ashramni bwkhaktwi. Hinkhe aboni bagwi chwngno chwng specially paiphlai hambai yapharnai Rosia Barini Mahadev Club no, tamoni hinkhe borok chwngno puila simi pati jora logi rwi phaimani bagwi, borok kwrwi hinkhe chwngbo amswk kono khlai man glak mo. So hinkhe tini bagwi video aswk jora no belai lokha tini no video malai phini norbai next video jaga. Finally chwng o jaga phai joto je chuban thango chubai pebe khe marum rikha, cherai rok bagwi khata kolom rikha, plus tei kwbangma rikha. Yang tei iko chini tei team member rok tongo ta, yango kwbangma phaikha ashram no haide phaimani. Iko o jaga teibo kwbangma borok tongo, haiphano norok video jaga nuk paibai khna, teibo norok chini channel ni bwkhak teibo kaham khe sai mano, hinkhe amswk jora no malai phini norok bai next video jaga chwng teibo khe twi phano.